सदाशिवसमारम्भां शङ्कराचार्यमध्यमाम् अस्मदाचार्यपर्यन्तां वन्दे गुरुपरम्पराम्। श्रुतिस्मृतिपुराणानाम् आलयं करुणालयं नमामि भगवत्पाद शङ्करं लोकशङ्करं शङ्करं शङ्कराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्यकृतौ वन्दे भगवन्तौ पुनः पुनः। ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेदविभागिने व्योमवद्व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः। सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। Verse 79. He talks of now how long does anything look very attractive? A very beautiful verse. And he's put it very, very simple language. In fact, it is so simple that
it is directly stating a fact in the manner in which how do we get attracted to, why do we find enjoyment in the world? How is it that things take our attention from the world? What things take attention in our world? हमारा खिंचाव किन वस्तुओं की तरफ जाता है, क्यों जाता है? The topic being नित्य अनित्य वस्तु विवेक विचार. He gives here some basic examples. He says, in the world there are many pleasant things. बहुत चीजें हैं जो आनंद देती है. Like for example, he says, just the moonlight is very pleasing. It's cooling, it's pleasing, it gives us a lot of pleasantness, happiness. Then he gives a few more examples. I'll just narrate all the examples together. Then he says, there is, when there are deep forests, and in that you find some grassy patch, suddenly you find like a valley, where through the forests you find a land which is all lawny. When you are lost in a forest and you suddenly come across a grassy area, you find a lot of happiness, pleasantness. Then he says you also get a lot of happiness in the company of good people. अच्छे लोगों की संगत मिलती है, अच्छे लोगों से मिलते हैं, तो you find a lot of happiness, pleasantness. Then he gives further examples. Poetry gives happiness. Our singing gives happiness. Our stories and natak, plays, they give happiness. Then he says, even when our beloved means the one whom we are very fond of, and he's talking from a man's perspective, that when my beloved pretends to be angry and the face is swarming with tears, and you know that it is all a pretense of anger, but that also looks very pleasing, very attractive, looks very nice. He says pleasantness in the world is in many forms. हमारा attention लेती रहती है ये चीज़ें, कुछ ना कुछ दुनिया में हमारा ध्यान खींच लेती है. And because of which he says there are many aspects to life which hold us. But how long do they hold us? He says they hold us only up to the point till we do not see the impermanence in them. The minute we see the impermanence in them, somehow the mind loses hold over it. छोड़ देता है वो, एकदम से कम हो जाता है. Like if I suddenly entertain some pleasant experience of sensations, I will not take any examples, but you can keep it in your own minds, whatever. Some sensory outing or something that you hold very dear to yourself, and say like last time it was some touristry experience of life, and just generalizing it. There's nothing more than that. When you have some such experience you look forward to in life, it holds you. You find something delightful there. He uses the word ramya. Ramya means वो जिसमें रम जाते हैं, जिसमें आनंद में रम जाते हैं. Ramya means
one who's very delightful. Basically, it's a name. One who's very delightful. So senses, objects which are very delightful. So कोई ऐसा aspect of life where we are finding those things very delightful. That he says here, all such things are so delightful to us. How long? As long as we do not see in them the impermanence. And this is what we have said also in the past in the language of Shankara in Bhaj Govindam. He calls it as using Pratipaksha Bhavna. That Pratipaksha means you are using your own faculty of knowledge, you are using your buddhi to see things as they are. Our minds cloud our experience of the objects. We do not interact with objects as they are. We interact with the objects already with a clouded mind. And that clouded mind is based on what we are imposing happiness upon. That is why our example from the last class continuing. To some people, cigarette smoking may be an object of happiness. To some, it may not be an object of happiness. Why? Because on what do you impose it? Now, to be able to neutralize this imposition that I seem to be putting by default. अगर एक वस्तु में नहीं डाली तो किसी वस्तु में निकलती है, मगर हर जीव अज्ञान दृष्टि में किसी ना किसी चीज पे अपना आनंद इंपोज करता है. We are looking for happiness outside. We are looking for happiness through sensory engagements. We are looking for happiness through sensory experiences. Since in ignorance we can only be imposing happiness. If someone wants to, or let me rephrase this, since we are imposing happiness on sensory objects, we go through the fluctuations in the mind. When we get it, we are very happy. When we lose it, we become very depressed. We become sad. Now, since our state of our mind is dependent only on the fulfillment of the experience, and if someone sees that I want more lasting happiness, then this mind's imposition on various objects, it will have to reduce. For the simple reason also, in the past we have covered it, also because once you have a sensory experience, you get dependent on that experience, and the law of that experience is that you will need to have more of that contact with that experience to get that minimum joy, and very soon you don't get any joy at all, but your contact increases, and that creates a kind of a dependency, and that is what we call bondage. Now, wherever there is happiness imposed, just object baby, if you see very carefully, it is always with a notion that it will last. Every happiness, when we enter the state of happiness, means before I got the object that I perceived as what will give me happiness, I was not experiencing that excited happiness. I was at want of it. Then I get it. I do feel some sort of a happiness. And in that moment of happiness, I do not remember, or I do not imagine that it is short-lived. My experience of happiness is dependent upon as if that want of happiness which is going to last forever on that perceived happiness that I have got. No? When supposing there's a newly married couple and they are wanting to have a child and they haven't had a child for long, and when they get the news that they're going to have a child, what is a happiness? You know? And then when they experience that happiness,
they don't remember at that stage that when the child grows older, we will be left with very little of that happiness. We may not be experiencing the same quantum of happiness. The nature of happiness may change itself. Now here he is talking about how a sadhak, anyone who wants to become more independent in his own mind, in terms of independence from the world and its dependency of happiness. Independent from the world means dependency from the sensory contact based happiness. जब उसको यहाँ से अलग करना है अपने आप को, तब all he has to see in his self is that this is temporary. The minute there is the notion of temporariness, means it is not lasting. ये आनंद हमेशा के लिए नहीं रहेगा. जब जैसा ही ये notion आता है कि ये temporary है, that overvalue of it that I place on that experience of happiness automatically drops. I actually do not get the same happiness, is what he says. Now, I am a little hesitant in taking the verse on a personal level because it seems to be going against the natural grain of any person in the world who seeks happiness from the world. But for students of Vedanta, this is a very catchy verse. It's almost like a key. Why? Because if I can find that method with which मेरा चरण इस दुनिया में जो मैं चरण करूं, चरण means चरना, enjoying, भागते रहना, enjoy करते रहना, इस experience उस experience उस experience उस experience, with that hope कि मुझे किसी experience में थोड़ा सा आनंद थोड़ा मिलता है, is what he is saying. So that is the reason why I keep moving a lot, because I keep wanting some experience of happiness. अगर किसी को ब्रह्म आनंद में बैठना है, लीन होना है, तो उसको विषय आनंद से तो मुख मोड़ना पड़ेगा. Has to turn the attention away. विषय आनंद से अगर attention हटाना है, मन तो इतनी जल्दी हटाता नहीं है, किसी का मन भी हटाएगा नहीं. जानने के बाद कि मैं ब्रह्मन हूं और मैं आनंद का पूरा सोर्स हूं, मैं ही आनंद हूं, फिर भी मैं बाहर आनंद ढूंढूं, I still look for happiness outside of me. Even though I know that I am Brahman, I am full expression of, I am the source of happiness. How can a source of happiness be added upon by another perceived happiness? I have gone into Vedanta now. It doesn't make sense to such people. मतलब कैसे किसी सेंसरी कॉन्टैक्ट से आनंद मिला हुआ मेरे सोर्स को और बढ़ाएगा. बट सिंस द माइंड कीप्स इम्पोजिंग in some object or in some idea or in some experience, it simply wants to have that knowledge first. I'm talking of as a seeker, supposing. That person will only want a knowledge to know how am I to reduce this running of my mind to its objects. जो sincere हो, जो ब्रह्म आनंद में बैठना चाहे, उसको सबसे पहले अपना दुनिया की तरफ का खिंचाव कम करना है. दुनिया की तरफ का खिंचाव कम करना है मतलब दुनिया में जो आनंद वो ढूंढता है और दुनिया से जो आनंद उसको मिलता है उसमें से उसको नजर घुमानी है. क्योंकि ब्रह्म आनंद मतलब what is ब्रह्म आनंद? ब्रह्म आनंद means endless, uninterrupted, no beginning, no end, no change, no growth, no decline, no nothing. This happiness that is actually the very source of every being, every expression of life, जो है वही, उससे अलग भी नहीं है. It is not even separate from it. जब आनंद तुमसे अलग है ही नहीं, तो तुम्हें किसी चीज से मिला हुआ आनंद
कितनी देर तुम्हारा को वो नरिश कर सकता है? How long will that happiness sought nourish you? Now, for a person who wishes, who understands, as we've been talking in our classes for so long, and bring them all together, for someone who appreciates supposing that the life is even very short, जीवन अगर इतना कम है और उस छोटे जीवन में मुझे ब्रह्म आनंद पहचानना है कि मैं ब्रह्म आनंद हूँ, मैं ही ब्रह्म आनंद हूँ, मैं ही ब्रह्मन हूँ, तो कॉन्टेक्स्ट क्योंकि हैप्पीनेस का है, एड आनंदम टू इट, मैं ही ब्रह्म आनंद हूँ. इफ आई से मैं ही ब्रह्म आनंद हूँ, doesn't that contradict my movement of seeking happiness from the world? Now, to stop the contradiction, to somewhere make a correction in that contradiction, क्योंकि वो तो रहेगा ना, एक तरफ बुद्धि के ज्ञान है, एक तरफ मन के भाव है. मन भगाता है जहां जहां भगाएगा, बुद्धि जो समझ गई वो बोलेगी. अगर वो है गैप, तो when I will try, how will I try to merge the gap? Means what? As the context is Vairagyam, it means how will I strengthen my Vairagyam for the world? You know, the Hindi word is उन्मुख होना. नजर तुम्हारी हट जाती है वहां से जहां तुम्हें कहीं पे डाउट भी आता है. Now, please always understand, I am talking to myself. You take it as information, you take it as inspiration, you take it whatever you wish, how you wish. For a student of Brahmanandam, student means what? Student भी temporary है. जो ब्रह्मानंद है, उसके लिए जब वो देखता है कि नजर मेरी घूम रही है, नजर मेरी दुनिया में जाती है, उसको जब घुमानी है नजर, तो what will he actually just look for? He will look for something which is going to make him drop that thing. क्या होगी वो चाबी जिससे मेरा ये जो अटैचमेंट फॉर सेंसरी प्लेजर्स है जो मुझे दुनिया में डाल देता है, एंड सेंसरी मीन्स इमोशनल, इट इंक्लूड्स सेंसर, जो मुझे दुनिया में खींच लेता है, what is it going to be that I am going to be able to develop वैराग्यम for it? वैराग्य मीन्स जिसमें राग नहीं है, वो स्थिति जिसके अंदर राग नहीं है. राग का वो एस्पेक्ट्स एग्जाम्पल दे चुका है. Any sensory perception can hold pleasantness in it. It's fine. A beautiful night, full moon night with no clouds at all. What is that? Purnima, Sharad Purnima ki raat. We celebrate, we have picnic on Sharad Purnima ki raat. The Gujaratis actually have Garba in open under just moonlight, because that moonlight itself is so cooling and it's so soothing. और वो आती बस शरद पूर्णिमा के दिन, वैसी मूनलाइट is expressed only on that particular पूर्णिमा. It is delightful. But for it being delightful, if somebody appreciates that life is so short, say 60, 70, 80 years on an average, and we don't know what our life is to be, how many Sharad Purnimas can I live? As many, okay, one also I have an experience of, means I have experienced all of them. I don't have to go on experiencing every Sharad Purnima. But supposing I am in a group where every Sharad Purnima is celebrated, how will my mind will, because I'm attached to the group, I will go towards it because I can't leave the group. But at the same time, my mind also begins to see that one night experience of a Sharad Purnima equivalent to any night of Sharad Purnima. कौन सी नई चीज आनंद आ जाएगा? But at the same time, my mind will not leave it like this. What is it that is going to develop the vairagyam from it? That I can appreciate the fact of it. एक रात, एक शरद पूर्णिमा की और 15 शरद पूर्णिमा मैंने जिंदगी में बिताई, मेरा आनंद तो उसके अंदर बढ़ नहीं जाएगा. एक रात में जो था वही हर शरद पूर्णिमा पे होगा. Now 14 such days, nights, if I can prevent myself from getting engaged in such, which means how? By just seeing that my life is so short. When I am able to see that there is this temporariness in life, when I am able to see that शरद पूर्णिमा की रात अगले दिन भी नहीं होने वाली,
ये एक साल में एक ही बार आती है. इनफैक्ट बिकॉज एक बार आती है वी हाइप इट, क्योंकि एक ही बार आती है. रोज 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 होती हो तो इट डजंट हैव एनी मच सिग्निफिकेंस टू अस. वी वुड नॉट इवन रजिस्टर, वी डोंट रजिस्टर द नॉर्मल मूनलाइट दैट वी सी. We don't register the stars, we don't register till they have disappeared. We didn't register. When sparrows disappeared, we registered the disappearance of sparrows. As long as the sparrows were there, we were irritated by the sound of the sparrows. सब जगह sparrows होती थी. Now we are irritated by pigeons. Now we are going to be everywhere there are pigeons, making homes, making homes. Now we are bugged by that. When the pigeons won't be there, we will start missing the pigeons. Now when there is extra availability, शरद पूर्णिमा की रात इज ओनली सो फाइन टू अस, इतनी हाइटेंड है in our appreciation of the happiness that it gives us, because it comes once a year. So we must celebrate it full. And we find scientific facts for it. We find reasons why it is this. Everything is all sanctioned, correct? Nobody denies it. The point is when that one Sharad Purnima ki gets dependent. Every Sharad Purnima I want to do it. Like we do it on Diwali. On Diwali day, what does most of, at least in the north, it's a culture, and I don't know if it's still continuing or has it reduced now, but in north the culture is that you celebrate Diwali by a lot of tamasic action. Some tamasic activities you enjoy. Now how many Diwalis will you spend? Every Diwali you will look forward to the same tamasic actions. For anybody who gets a joy from it, if they want to understand what it is, once having experienced, I was at the point of saying that a serious student, जैसे ही वो देखेगा कि यहाँ आनंद आता है, वो उन्मुख हो जाता है. भगवत गीता की भाषा है ये. वो अपनी नजर हटाने की कोशिश कर लेता है, क्योंकि अगर यहाँ पे मुझे सुख का आभास हो रहा है, that means I am turning away from ब्रह्मानंदम, द रियल सुख आई एम टर्निंग अवे. और जब मुझे सुख वहां दिख रहा है तो आई वांट टू न्यूट्रलाइज इट. एंड हाउ डू आई न्यूट्रलाइज इट? बाय कॉन्स्टेंटली रिमाइंडिंग माई सेल्फ द अनित्यत्वम एज इट्स नेचर इज एनी वे. आई एम नॉट deluding myself. I am not brainwashing myself. The brainwash and the delusion is when I think it is going to last. The fact is, any sensory born perception is not going to last. So therefore, any happiness that I get from there, which takes my time and energy away from what actually is supposed to be engaged in knowing, Bhartrahari is trying to tell all of us, अनित्य से उन्मुख हो जाओ, अनित्य वस्तु को पहचानो, अनित्य आनंद को पहचानो, is now what he is saying in this verse. When you turn the attention away from what gives you temporary happiness, and you have the strength to appreciate that because it is temporary, I don't have to flow with it. I don't have to yearn for it. I don't have to crave it. I don't have to replace it with another one. Because even if I replace it with another one, this craving and yearning will automatically convert itself again into another craving and yearning. And in the process, what is happening is that my own source of sukh, ब्रह्म आनंद, किसी भी विषय आनंद का रिश्ता क्या है? What is the relationship between Brahma Anandam and Vishay Anandam? Jiva as an individual experiences Vishay Anandam. Vishay Anandam means वो sensory contact based happiness पे dependent है, विषयों से आनंद लेता है. एंड विषय क्या है? आंखों का विषय नेम एंड फॉर्म, रंग और रूप. कानों का विषय शब्द, साउंड, म्यूजिक इंक्लूडेड. जुबान का विषय टेस्ट. टेस्ट शब्दों में हमें बोलना पड़े तो हम कभी किसी को प्लेजेंट शब्द कहाँ देते हैं? ज्यादातर बड़ा कम दे पाते हैं. टेस्ट शब्दों में. स्किन, टच, सॉफ्टनेस, सॉफ्टनेस, सॉफ्टनेस. स्मेल विषय, द स्मेल इटसेल्फ ग्रान है. दैट इंद्रिय का विषय, उसका जो सुख है, अपनी अपनी इंद्रियों के अपने अपने सुख है. दिस इंद्रिय सुख in which I remain engaged in,
throughout. What is the rishta of this Indriya Sukh to Brahma Sukh? You will say, I do not know what Brahma Sukh is. You will not know what Brahma Sukh is till you develop Vairagyam for Vishay Sukh. On your intellectual knowledge also, you have been told Brahma Sukh is the source of all Sukh. कहीं पे भी कुछ किसी में भी I will anyway do it for my sake. किसी भी रिश्ते में, किसी भी परसेप्शन में, जहां तुम्हें आनंद का एक्सपीरियंस हो रहा है, जो सन्यासी बने वो इस बात को बड़ा एक्टिव याद रखता है कि जहां मुझे आनंद का आभास हुआ वहां पे वो आनंद मेरा ब्रह्मा आनंद है जो वहां रिफ्लेक्ट हो रहा है. It is I may not have recognized it yet fully, but even on intellect, if I understand and appreciate, I can do Nididhyasana. I can understand that any happiness sought in the world, its source is only me. I am the one who's planting the happiness there. How do I plant it? In the non-recognition of the fact that I am happiness. Because if I accept that I am happiness, then my entire व्यवहार world changes. क्योंकि अब क्या रह जाएगा जिससे मुझे आनंद मिलेगा? अब I can't go to see a movie, I can't go to listen to concerts, I can't go somewhere, I can't do anything, no? क्यों? Because उसमें आनंद जैसे ही दिखेगा, ये शुरू हो जाएगा अपने मनन पे. क्या मनन उसका शुरू होगा? जो अनित्य सुख है. सुख का स्वभाव अनित्य नहीं है, सुख का स्वभाव नित्य है, मगर वो तो ब्रह्मन है. जो अनित्य सुख है, उस अनित्य सुख को पाना is only kind of engaging my life, as he has anyway said it in many contexts. I'm only engaging in my life in a way where I'm chasing anityatvam, and in process of chasing anityatvam, I have postponed my discovery of my nityatvam. बिना जाने कभी कोई रह तो पाएगा नहीं. आप अभी नहीं जानोगे तो कभी तो जानना पड़ेगा. आपने सिर्फ पोस्टपोन किया because at this point maybe you are tremendously, you have weakness for wanting that happiness, so you sought the happiness. Now he says here, however delightful, ramya, they engage your mind, बड़े pleasing लगते हैं, and we do linger, no? That's why minds linger. Why are minds lingering in happiness, sensory born happiness? कि अगर हमें कोई आनंद आया भी होता है, how many years do we linger on the remembrance of that anand? Because it gives us joy. That lingering also happens is because mind is रम गया है उसमें. रम गया है, let us call it as रंग गया है. उस परसेप्शन को लेके वो रंग गया है. उस परसेप्शन को लेके इट हैज गॉट रंग गया है, कलर्ड हो गया है, उसको उसमें कुछ दिख रहा है. नाउ वंस यू सी दैट एनी सेंसरी बेस्ड नोशन इज, it loses its charm the minute you see the end point of it. खत्म हो जाती है वो in fact it happened in some example or the other in the class that I've given before. Suddenly you will feel जाने दो, but in that जाने दो of yours, it's not the sattvic जाने दो. That जाने दो of yours is like you have, the point is you have taken away my joy. You have taken away my joy. If the hearer feels that you have taken away my joy, then here Bhartrahari is talking to the person who wants his joy to be taken away. Give me that key. I find myself bhatkoing, wanting happiness. एक रिश्ते से दूसरे रिश्ते से, उसमें फ्लॉ दिखा तो दूसरे रिश्ते में भागे, दूसरे रिश्ते का फ्लॉ दिखा तो तीसरी चीज में भागे, तीसरी चीज का, फिर उन दोनों को जोड़ के कोशिश की, फिर दोनों में फ्लॉ दिखा, क्योंकि कोई भी पूर्णता तो देगा नहीं ना मुझको. मैं खुद अपूर्ण हूं, मैं किसी को पूर्णता नहीं दे सकती.
सब अपूर्ण है यहाँ पे, अविद्या में सब अपूर्ण अपने आप को समझते हैं नहीं. Everybody sees themselves as unfulfilled beings. How can one unfulfilled being seeing himself unfulfilled give somebody else a full sense of fulfillment? And unfulfilled beings, the feeling of being unfulfilled, with which I go to seek my happiness in the world, in this interaction of wanting happiness from the world, I will only land up getting more and more dejected or not happy further, and I want to go on repeating this cycle. He says to that person who is looking for that chabi, वो थक गया है इस व्यवहार से मतलब इस भ्रमण से, इस मन जो रंग जाता है अपने हर थोड़ा सा आनंद कहीं मिला नहीं. And he's given all kinds of examples. That's the most beautiful part about this author. He's given the example from the standpoint of those who are literate, and they enjoy the discourses, they enjoy all intellectual engagements, they revel in that, how we call intellectual gatherings. They enjoy the discussions, they want to get to the bottom of those things, and they enjoyed. मतलब मन खाली रमा हुआ है इंटेलेक्चुअल में. जो बहुत भावुक होते हैं वो कहते हैं ये बड़े इंटेलेक्चुअल हैं, इंटेलेक्चुअल भावुक को कहते हैं कि ये बड़े भावुक हैं. दोनों ही अपने में तो रमे हुए हैं ना, दोनों में अपनी जिंदगी में इन्वॉल्व्ड है, अपने एक्सपीरियंस के अंदर. जो दोनों नहीं है वो बहुत ज्यादा फिजिकल कांटेक्ट में बेस्ड है, ना वो उसको भावुक है ना वो ज्यादा इंटेलेक्चुअल है, उसको कांटेक्ट ऑफ द सेंसेस चाहिए, वो उस आनंद में रमा हुआ है. मन जिसका रमा हुआ है, he says to all of them, since the world is full of such, इंद्रियों का आनंद इंद्रियों के विषय में है, there is no doubt about it. ऐसा नहीं है कि इंद्रियों को इंद्रियों के विषय से आनंद नहीं मिलता. They have their own experience of happiness which is there in a sense contact. Once you get that experience of sense contact, once that sense contact based happiness is sought, for a person who sees this, that I am engaged constantly in my life chasing happiness, end point is unhappiness, then I plant it on something else, then I chase it, few years go away with the hope that I will get, I may get also some little, because इंद्रियों के विषय में है थोड़ा सा आनंद, थोड़ा आनंद मुझे मिलता रहता है. With my tongue I can have my desired beverage, I can have my desired food. With my eyes I can go on doing. But for somebody who really understands that, supposing that death has knocked me the next minute, as I go out, supposing that death knocks me, जिसको ये perception याद हो कि ये फाइनलिटी तो मेरे जन्म की सिर्फ मेरा अंत ही है ना, उस अंत, जन्म और अंत के बीच में ही एक जीवन था मेरे पास, और उस जीवन को मैंने अनित्य सुख में निकाल दिया, और अगर मेरा आखिरी पल मेरा अगला पल था, होने वाला है, तो क्या इस इंद्रिय विषय का मुझे मूल रह जाएगा? क्या वो जरूरी रह जाएगा? Will it be important for me that I have had that experience or not? Did I have that beverage? On my deathbed, will I be asking for that beverage? On my deathbed, will I be asking for that little emotional or that little physical experience of life? On my deathbed, what am I going to be asking for? Life. For what? Again for the same thing? वही तो तुम्हें अंत होने वाली थी, वही अंत हो गया. अब अंत में तुम जीवन मांगोगे तो किस चीज के लिए अब फिर से मांगोगे? टू रिपीट द सेम प्रोसेस अगेन, कि हाँ अब मुझे फिर से इंद्रियों का सुख में के लिए मुझे फिर से जीवन चाहिए. जब उस वक्त पे किसी को याद रहता है तो वो अपने जीवन का हर वक्त को इतना मूल्य दे देता है कि उसको लगता है कि जो अनित्य है उसमें अब रमना कहीं की बुद्धिमत्ता नहीं है. इट्स नॉट इंटेलिजेंस. क्योंकि जो आनंद अपने आप आ ही रहे, आते ही तो है, हर इंद्रिय में आनंद है, तो अपने आप जीवन के व्यवहार में कुछ आनंद आते रहते हैं. जब तक जो आनंद आते रहते हैं वो उसमें एंजॉय करता है. ऐसा नहीं है कि वो एंजॉय नहीं करता जीवन. इनफैक्ट एज आई हैव सेड ऑलवेज बिफोर, वो सबसे ज्यादा एंजॉय करता है. क्यों? क्योंकि उसको किसी एक आनंद से लगाव नहीं हो गया, वो किसी एक आनंद को लेके पकड़ नहीं बैठता, वो किसी एक आनंद पे डिपेंडेंट होता नहीं है.
क्यों? क्योंकि ये बात बहुत गहरे समझता है. ये दिस प्रिंसिपल ही grasps to his soul. What is the principle? अनित्य सुख में अपने आप को अटैच नहीं करना. और इंद्रियों में अनित्य सुख है, तो जब तक शरीर यात्रा है, शरीर व्यवहार है, अपना अनित्य सुख अपने आप आता है, कुछ ना कुछ तो मिल ही जाता है. इनफैक्ट such a person is intelligent enough to seek his own anitya sukh which are harmless, which are dharmic, जो व्यर्थ नहीं जाते. तो जो एक्चुअली इंद्रिय सुख मिलना भी है, उस इंद्रिय सुख को भी वो कन्वर्ट कर देते हैं. किस तरीके से? अगर सपोजिंग मूनलाइट में आनंद है, तो वो मूनलाइट में आनंद भी लेता है और साथ साथ क्या करता है? मनन करता है. उस मूनलाइट को सिर्फ मूनलाइट एक्सपीरियंस नहीं लेता है. लाइक सपोजिंग मूनलाइट से आई रिमेम्बर द कैंडल लाइट, वो कैंडल लाइट डिनर, वो उसको सिर्फ वैसे नहीं एक्सपीरियंस करेगा. वो कैसे करेगा? ये तो अपने आप में एक एक्सपीरियंस दे ही रहा है आनंद का, बट ही विल ऑगमेंट दैट बिकॉज ही रियलाइजेस दिस इज टेम्पररी. सो उस मूनलाइट एक्सपीरियंस में भी वो एक और एक्सपीरियंस ऐड कर देगा, so that he gets the maximum of that, whatever little limitation of that moonlight experiences, he will maximize it, and then what? Finished, because it's temporary. He's not depressed that it's gone. अगली शरद पूर्णिमा तक कौन वेट करेगा? देखी भी किसने है अगली शरद पूर्णिमा? आएगी भी कि नहीं आएगी, किसको पता है? Will I see it now or not? Never see it. I do not know. So that the method of converting it gets automatically developed in a person when he begins to appreciate that any sukham seen in the world, I must immediately find its anityatvam. अगर मेरी उसमें अनित्य दृष्टि बैठ गई, तो लॉ इज कि मेरी उसमें से सुख दृष्टि खत्म हो जाती है. What a lovely statement. In any seeming perceived happiness which deludes me, if only I can remember this to my soul, that when I get deluded by some happiness, I have to only appreciate its anityatvam, because the minute I appreciate the anityatvam, उसकी सुख दृष्टि गायब हो जाती है, because I am looking for नित्य सुख. मुझे चाहिए नित्य सुख. जैसे ही मन को उसकी अनित्यत्व दिखती है, मन छोड़ देता है उसको, क्योंकि मन को अनित्य सुख थोड़ी चाहिए. मन में समझ नहीं है, तो मन में ना समझी के कारण वो हर इंद्रिय विषय को परमानेंट समझता है, नित्य समझता है. हर इंद्रिय आनंद को नित्य आनंद समझता है. मन अपने आप उससे जुड़ जाता है, लगाव हो जाता है, उसका अटैचमेंट हो जाती है उसको उससे, क्योंकि वो सोचता है कि ये हमेशा के लिए ऐसा ही रहेगा, ये आनंद मेरा हमेशा ऐसा मुझे मिल गया. आई गॉट इट, आई एम सो लकी. वो लकी बोलते बोलते it gets converted into what bad did I do, why did I lose it. Which in the world have you ever come across a person in the world who has actually got a lasting sensory happiness based on a sensory contact? कौन मिला है तुम्हें जीवन में? किस जनरेशन में? किस कोई भी कहीं पे भी बोल दो. सीता got Rama, ideal husband, she got a Rama. कहाँ जाना पड़ा उसको? कितने दिन का उसका पैलेस का राज्य का सुख उसको मिला? She got Rama, and राम के साथ उसे कहाँ रहना पड़ा? अब उसने राम के साथ ये तो नहीं मांगा था कि मुझे वन में रहना पड़ेगा. राम राजा था, उसने सोचा मैं राजा से शादी कर रही हूं. अब सीता थी तो उसको फर्क नहीं दिखा, मगर जिसको इंद्रिय विषय के सुख का शादी अगर उसने इसलिए सोच के की हो कि उसके पास महल है और 5 महीने में 5 साल में उसको जाना पड़ जाए किसी 2 BHK में 3 BHK में, उसके आनंद का क्या होगा? But natural. Now here you see how close this is to life. जो इंद्रिय विषयों में you have a absorption of,
You can switch it off. If anyone else is cold, we can reduce it. इंद्रिय विषयों में जो आनंद है, अगर आपको उसका मोह ढूंढना नहीं, आप प्लीज रेस्ट करें. अगर आपको उसके अंदर का फॉल्सिटी, उसका दोष देखना नहीं है, तो आपको ये बातें रिजेक्ट करेंगे, क्योंकि आपको लगेगा कि हमने आपका आनंद छीन लिया. हम कोई नहीं होते आपका आनंद छीनने वाले. आपको अगर सृष्टि में रह के आनंद लेना है तो हम क्यों छीनेंगे उसको. अनफॉर्चुनेटली और फॉर्चुनेटली ये शास्त्र ऐसा है, ये शास्त्र विद्या है. शास्त्र विद्या का मतलब क्या है कि जो जानने वाला है उसको शास्त्र तो सिर्फ परमानेंट सुख दिखाएगा, वो उसका रास्ता दिखाएगा. कहाँ बैठा है वो नित्य आनंद, वो उसका लक्षण दिखाएगा, उसके बारे में सब. दिस इज द मोस्ट कंपैशन. इफ यू वांट टू अंडरस्टैंड व्हाट कंपैशन इज, इफ यू वांट टू अंडरस्टैंड, दैट्स व्हाई हम इसको मदर श्रुति कहते हैं. व्हाई डू वी कॉल इट मदर श्रुति? Because all that actual affection that you think of an actual ideal mother rests in the Shruti, because it will take any pain, it will go through so much elaboration, it goes through so many aspects of explanations, it goes on repeating itself, so that, why? For the sake of the child, that child over there is, वो जो सुनने आता है उसको वो चाइल्ड समझती है श्रुति, और उस श्रुति को वो सिर्फ यही दिखाने की कोशिश कर सकती है श्रुति कि अनित्य सुख में सुख नहीं है. तो वो तुम्हारा सुख छीन नहीं रही है, वो तुम्हें सिर्फ परमानेंट सुख दिखा रही है. मगर वो परमानेंट सुख की आशा तुम ना जाने हुए भी तुम रखते हो, वो तुम्हें दिखाती है. पहले तुम्हें नहीं पता कि तुम परमानेंट सुख की आशा रखते हो. This verse in fact clinches it. In my mind it has clinched it. What has it clinched? It has clinched the fact that if I see the anityatvam of any sensory based happiness and I lose my happiness out of it, it has clinched the fact that my happiness was always in a conditional mode, that I will only get happiness out of it if it is lasting. That means I was looking for lasting happiness. तो ये तो श्रुति का काम है दिखाना कि इंद्रिय विषयों में लास्टिंग हैप्पीनेस है नहीं, वो तो सिर्फ ब्रह्म विषय में है. और वो ब्रह्म विषय के लिए तुम्हें इंद्रिय विषयों को तो त्यागना ही पड़ेगा. और अगर त्यागोगे नहीं तो ब्रह्म विषय तुम्हें दिखेगा नहीं, तो नुकसान किसका हो रहा है? व्हाट इज द मदर श्रुति सी? हु इज द वन हु इज बीइंग हार्म्ड? हु इज द वन हु इज एक्चुअली being affected the most? Is the child who is looking only for इंद्रिय विषय. नुकसान उसका हो रहा है, वो अपने ऊपर इंजरी कर रहा है. क्यों? It's going through experiences of life which are not going to give it the permanent happiness. So this knowledge, vairagyam, fortunately it is the culminating verse of the topic. This is based on the knowledge. This is based on the fact that किसी को अगर जीवन में इतना अनुग्रह बन गया कि वो ये समझ सका कि किसी सुख के पीछे भागने से अगर कोई सुख मिला ना, तो उसको सबसे पहले लक्षण ये हो जाना चाहिए कि भागा हुआ सुख मुझसे भाग जाएगा, क्योंकि वो भाग के मिला है ना. जो भाग के सुख मिला है वो भाग जाएगा. मुझे कौन सा सुख चाहिए? परमानेंट सुख चाहिए. मुझे वो सुख चाहिए जो कभी ना जाए मुझसे. वो सुख कभी भी किसी इंद्रिय विषय से नहीं मिलेगा. और इंद्रिय विषयों में सारे जीव भी आ जाते हैं. अगर एक माँ सोचे कि मुझे मेरे बच्चे से मिले, तो ये रॉन्ग है. अगर आप सोचो कि मुझे, अगर पत्नी सोचे मुझे पति से मिलेगा, पति सोचे मुझे पत्नी से मिलेगा, गर्लफ्रेंड सोचे बॉयफ्रेंड से मिलेगा, बॉयफ्रेंड सोचे गर्लफ्रेंड से मिलेगा, ब्रदर सोचे सिस्टर से मिलेगा, सिस्टर सोचे ब्रदर से मिलेगा, एनी रिलेशन, ब्रदर सोचे ब्रदर से मिलेगा, सिस्टर सोचे सिस्टर से मिलेगा.
डॉटर इन लॉ सोचे मदर इन लॉ से मिलेगा, मदर इन लॉ सोचे डॉटर से मिलेगा, डॉटर इन लॉ से मिलेगा, यू नो, एनी एस्पेक्ट ऑफ एनी रिलेशन, इंद्रिय सुख ही हुआ ना वो। तो वो जो अहम मम से बना सुख है, वो सुख तो बहुत अनित्य है, क्षण भर है, वो क्षण भर है। शास्त्र ने नहीं कहा नहीं है, वहां सुख नहीं है, शास्त्र नहीं कहता, क्षण भर का सुख है, मगर तुम्हारी इच्छा है जो लास्टिंग सुख हो, वो क्षण भर का सुख। He says here, the minute you see that this is anitya, वो सुख ही अपने आप गिर जाता है वहां से। मन वहां से अब नो लॉन्गर सीज द सुख देयर, अब वो किसी और चीज में ढूंढेगा। स्टूडेंट ऑफ वेदांता ब्रह्मन का जो चाहक है, ब्रह्म ज्ञान का जो चाहक है, वो फिर इस बात का ध्यान रखेगा कि एक विषय से दूसरे विषय में अब बदलने की जरूरत नहीं है। बहुत जिंदगी में विषय आते हैं, अपने आप थोड़ा थोड़ा सुख आता रहता है, दैट्स गुड इनफ। I don't have to go out of my way to seek happiness. I don't have to change my course of life, or I don't have to go out of the course of my life. Within the prarabdha only there will be many experiences which will be happy enough for me to keep my happiness lasting. Because actual happiness will never be in the object. आनंद होगा ही नहीं कभी भी उसके अंदर। तो मेरे जो भी परसीव नोशन है अविद्या में, तब तक वो कम से कम इतना तो थम जाए कि एक जीवन यात्रा में अपने आप चलते चलते प्रारब्ध इज टेकिंग इट्स कोर्स, अपने आप जो जो आनंद आ जाएगा वो बहुत होगा। वेयर शुड माई अटेंशन लाई ऑन? इन डिस्कवरिंग द ब्रह्मानंदम। दैट्स व्हाट ही सेज हियर। रम्याः चंद्र मरीचयः। Chandra Marichaya means rays of the moon. That rays of the moon are giving me Ramyaha, are very delightful. मुझे रमते हैं. My mind engages itself in it, choicelessly, as if, helplessly as if. My mind goes after those. Example here being the rays of the moon. उसमें रमता है, delight लेता है. It's happiness there. What further? Trinavati Ramya वन अंत स्थली। वन के अंत में वो जो एक स्थान है, स्थली, which is Trinavati, which is all grassy. One is all raw, is all घना, and उसके almost अंत में the patchy land gives you sudden joy, that sudden happiness you experience. He says उसमें भी एक डिलाइट है। Then he रम्यम साधु समागमा कता। समागम में, साधुओं के समागम में एक रम्य है। In the wise people, company of the wise people, company of the learned people, there is some sort of a happiness that one experiences. Sukham kavyeshu. This is that last time's example we should have given now. Sukham kavyeshu. There's happiness in the poetry. Kavita mein anand hai. So you have all kinds of sabhas which have such activities. Then you have, he says, kopa upahita बाष्प बिंदु तरलम रम्यम प्रियाया मुखम। प्रियाया मीन्स प्रिया के, प्रिया मीन्स द वन हु इज योर बिलवड। उसके मुख पे जब बिंदु तरलम बाष्प, बाष्प इज वाटर्स हियर सिग्निफाइंग टीयर्स, जब उनकी वो धारा बहती है ना, एज इफ द फेस ऑफ द बिलवड इज immersed in tears which have come out of what he says kopa upahita, as if in anger it is covered, the face which was as if covered anger में जो होता है, but that was like a feigned anger. It's you know, when the beloved नाराज, वो क्या कहते हैं, एक्टिंग करती है नाराज होने की, what is that? रूठना, रूठती है। जब beloved रूठती है तो उसको, उसका एक अपना ही एक्सपीरियंस ऑफ आनंद
दैट अटैचमेंट का आनंद अपना ही आनंद है. सर्वम रम्यम, he says यहाँ पे everything has some context of where the mind enjoys. सब में एक लगाव है, एक engagement है. He says अनित्यताम अपगते चित्ते न किंचित पुनः. He says once in the mind, चित्ते, मन में, जब इसका अनित्यताम, when you see that anityam, that it is any aspect of it, when you engage it to that it being temporary, anitya sukh. Apagate, that sukh disappears. Apagate means withdraws. Beautiful. That anand from that, जो तुम्हें इतना आनंद दिख रहा था, ये उसमें से विड्रॉ हो जाता है, माइंड ही गिरा देता है. हम कहते हैं ना कितनी बार, आई हैव लॉस्ट माय इंटरेस्ट इन इट, ना आई डोंट, आई बिकॉज यू सॉ द फ्लॉ इन इट. दोष दिख गया था. वो दोष देखना मीन्स रिकग्नाइजिंग इट्स एक्चुअलनेस. द मिनट ही सेज मैंने माइंड में आई पॉन्डर्ड ऑन इट्स अनित्यत्व, आई डेलिबरेटेड टू थिंक ऑन इट्स अनित्यत्व, आई purposefully engage the thoughts of the anityatva of that sukham, even while my mind is still having it, supposing, but I engaged it. The minute I start the contemplation of it being temporary, I recognize its swabhav, mere man se uska sukh chala gaya, it has gone. He says not again does it ever come back. Again that entity I entered, even if it comes back, I entertain the same anityatvam, again the sukh goes away. And this is a beautiful correlation कि हमें किसी चीज में सुख तभी लगता है, अगर लगा कहीं पे, it is a direct indicator that it's a delusion. मोह है ये. और जब तक वो मोह है तब तक ब्रह्म आनंदम आप पहचानोगे नहीं, बिकॉज मोह में आप डूब गए. It's an indication directly that if any sensory experience is giving me that happiness, wo automatically it is only because I have got deluded in not seeing its real nature. Its real nature is the sensory contact is temporary, therefore sensory happiness is temporary. I am looking for permanent happiness. That permanent happiness I cannot get from this sensory contact. Therefore, since it is temporary, the minute I see it as that, my mind loses that attachment of happiness on it, because he says it goes away. Wahi to pratipaksh tha uska. And so with this, he concludes this. And the next verse also, he will wind up the topic of Nitya Anitya Vastu Viveka Vichar, which is very essential for any movement towards your own spiritual higher being. If you want to move towards your own higher spiritual aspect, then development of Vairagyam is a necessity. It's a necessary adjunct. As much as Shama Dama Adi Shatakam, that entire Adhikaratvam has a very big aspect of it, which is Vairagyam. And Vairagyam jahan hoga, wahi insan develop kar sakta hai. बिना वैराग्यम के इंसान ग्रो नहीं कर सकता, बिकॉज इट इज अगेंस्ट द वेरी फंडामेंटल ट्रूथ. द ट्रूथ इज आउटसाइड ऑफ यू देयर इज नथिंग. शरीर भी कुछ नहीं है तो आउटसाइड ऑफ यू क्या होने वाला था, उसके पीछे भागने से क्या मिलने वाला था. दिस डेवलपमेंट ऑफ वैराग्यम is an aspect of your own spiritual development, and this book has given enough to hasten the process of vairagyam for a person, so that he moves more into viveka. Viveka ultimately has to be atma anatma viveka. आत्मा की दृढ़ता के लिए अनात्मा को नेगेट करना, उसी को स्पिरिचुअल डेवलपमेंट कहते हैं. आत्म दृष्टि को दृढ़ बनाने के लिए अनात्मा दृष्टि को छोड़ना, और उस छोड़ने के लिए बहुत तर्क चाहिए जीवन में, शास्त्रीय तर्क. अपना तर्क नहीं. अपना तर्क क्या होता है? जो अर्जुन का तर्क था, विच इज ऑल जस्टिफिकेशन. जब हम तर्क शुरू करते हैं, हम जस्टिफाई करते हैं. शास्त्र बेस्ड तर्क इज व्हाट हेल्प्स अस डेवलप वैराग्यम. एंड सो द बुक हैज गिवन अस एन इनफ मीन्स
how to strengthen, how to develop, how to reinforce, how to understand. And now in the next, after 80th verse, the 81st verse onwards, he will start Shiva Archana Upasana. His idol, his Ishta is Shiva. So he will ask Shiva to help him develop these in a way. So with this we'll conclude and we will Purnamada Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnamevavashishyate. Om Shanti Shanti Shanti. Om Sarvesham Swastir Bhavatu Sarvesham Shantir Bhavatu Sarvesham Purnam Bhavatu Sarvesham Mangalam Bhavatu Sarve Bhavantu Sukhinah Sarve Santu Niramayaha Sarve Bhadrani Pashyantu Ma Kaschid Dukha Bhag